A o lea ua matou feiloai nei ma le susuga ia Craig ma lona soatau i le tatou polokalame ia ma le Faleolo Faatoaga. Malo le usu i lenei taeao Craig, malo foi le faamalolosi, malo le onosai. Good morning. Namaste. O le faamulimuliga lea ua lile ni tafaga Lorenzo. Ke usu mai le taeao alii i lou laulau vale. E, ea, ea, ea le igoa o le mea, le a le igoa o le mea. Namaste. Faatalofa atu ia i tupu mai o so tatou atunuu, ia o le Palemia ma lana faia faigamalo, e masiofo foi ia, ia ma le ao, le ao mamalu o le Malo, ia po o le Sui Ao, ia ma lana foi ia masiofo. Ia e faatalofa atu ma ofo alofa atu ia le tatou Faleoloa Faatoaga, le faigapaaga a le 685 Radio ma le Faleoloa Oloa mo Faatoaga Te Ao Sulu Taitasi i se faaopoopoga o se oloa a o se auaunaga o lo o e manaomia le fesoasoani a le tatou company tauala atu i lau atinae a o se mea faigaluega ua mafai ona matou faatauina ina ia mafai ona maua se alualu i luma o lau atinae. Good morning Samoa, ia a o le gata i lea o tatou paaga faatau anua. Ia, sao E ese le lolofi mai o tatou paaga faatau la ua i ai. Ua record le sau o Savaii, record le sau o Fugalei, ia e toe record ma le sau o Vaitele. Ona la o le masina lenei, o le masina o record le masina lenei. Sa record Savaii, record ia Fugalei, ae record record Vaitele. Aualuga le record a Vaitele. Fakolu aku record, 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 record loa. Tai pei o le, pei o le alii foi lele na tusi lana uo tamaitai. Tusi atu i lana uo tamaitai, uma loa lea nofo le alii ma tusi i lalo le faaupuga foi lele, I love you. Ia toe tusi mai foi lea o le tamaitai i le alii lea, uma nofo lea o le tamaitai, I love you too. Ia toe tusi foi lea o lau tama lea e tali i lana uo tamaitai, lea la e mafaufau, ia maualuga atu lona alofa i le alofa o le teine. Lea ua sau le teine, I love you too. Ia ua sila ma le toeaina e faaiu mai, I love you free. Tusi mai le I love you more. E po I love you ngā le i le tunia whiro le kau mai mea kākou i kai au. E, o le nā whakatalofa, ia se taimi o luma, ia o nau talatala le tatou polokalame nei tula le taeao. Ona o le tapisa ua i tapenaga le faleoloa mo le masina o Iuni. Ia, e i nisi o vaega e tatau ona faailo, ia, e talamea faasolo le tatou polokalame o le malumaluga o le tatou taimi. Ia, o le masina o Iuni, June promotion, po o le special o faleoloa mo Iuni. O le tatou sei. Mo le masina o Iuni, ae seiina la i le aso muamua o Iulai. Faagataina tatou entries i le aso 27, so o le aso Tuanai. Faagata ai tatou entries, ia ona ma tapena lea mo le prepping o le tatou draw. Ia faatinoina i le aso muamua o Iulai. Tatou draw. O aiaiga la tatou draw, e faapea, o le faaaluina o le $200 pe sili atu i totonu o le faleoloa. So o sau faatau lava e fai. Ona maua lea o le avanoa e te agavaa ai i lau lisiti o lau faatau lea e 200 pe sili atu. Faamauina ai lau suafa, numera o telefoni ma le afioaga e tuu i totonu o le tini pusa. Manaia. Aua le faatinoina o le sei. O le tatou sei mulimuli sa faatinoina nua o le na o le tasi lava le lala. A o le mea matautia lea o le a tapena e le Falefaatoaga, tofu lava le lala ma lana sei. Sei Salelologa, sei Fugalei, sei Vaitele. Ese le sei a Salelologa, ese le sei a Vaitele. Ese. E eseese uma sei a faleoloa nei e tolu. Ua tilotilo foi lea, ina ia mafai ona i ai se vaega e toe ofofoina atu e le kamupani mo nai o tatou paaga faatau. A o faailoga tupe la, o le a fai ai le tatou manumalo. Tolu ia manumalo a Fugalei, tolu manumalo a Vaitele, tolu manumalo a Salelologa. A o faailoga tupe, 500, 400, 300. 500, 400, ma le 300. 300. Faailoga tupe na, manumalo muamua e 500, manumalo lona lua, ia e 400, ma le manumalo lona tolu, ia e 300 tala. Ia, e ono i ai ni ponesi, e ono i ai ni tatou faailoga faaopoopo. Ia, a e le manumalo ai la i se oloa, te ua e manumalo i se voucher. Ia, po o le toe fiki mai foi o le faailoga tupe. Pule lava oe. Aua o le taimi nei o le tupe lava o manaomia e nai o tatou tagata ona e taugata le soifuaga. Sao lelei, Ia, ae le avea lea ma alofaga ia tatou ona ua leva ona tatau ona tatou tapena. Matau lea foi na tatou tuitui ae le i pau le pomu i le taua tele foi lea. Sa ave le tatou tuitui. Leva tele tatou tuitui. Leva na tatou tuitui i si o tatou atunuu. Ou te ofo, ae maimau se fasi eleele lava se tasi o lou laufanua. Ia, sao lelei. E faasosolo ai le vao. Ou te matuai tumu au i le ofo. Ou te ofo ae faasosolo i ai se vao po o se mutia foi lea. Ae ua le faaaogaina lena fasi fanua e atofaina lea mo se faiga o sau faamiliga. Ai sau peki, sau kapisi, o sau tamato, o le a lava le vaega e te lilifa i ai. Po o sau laau toto aua e mafai ona matou puipuina sau laau toto mo le faamatagofieina mo ota malaoa. Ofisa, malumalu tapuai, so o lava se vaega, e matou te tu ma tali atu, ofoina atu so o se vaega mo oe le atunuu. Peti? Ia, la sau faaopoopo. Ia. Faatalofa atu i lenei taeao i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia faatalofa atu foi Nua, o le tu mai foi i le foe, o lea ou te sau i lenei taeao, o lea e taatia le Tusi Paia i luma i i. Ia, o le upu a le Atua. Avea la le suafa o Iesu e faatalofa atu i lenei taeao i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le fofoga faapipii i le saunoaga a le uso ia Greg, e le gata i le tatou sei, mo le tatou aso fanau, ia o lo o faagasolo le tatou faapitoa mo le aufai papovi. Ia e le gata le aufai papovi foi lele, ia mafai foi ona avatu le pa lea o le po o le steel post. Ia mafai ona avatu e faiina ai le sioina ai lou fanua. Sao lelei. O lau alu atu la faatau, apply lau 15%. Faatau sao mai loa lau pou. 15% na o le pou. 15%, soo lava se lala, e agavaa i le motu tele i Salafai, e agavaa i le tatou lala i Fugalei, ia faapea tatou lala autu i Vaitele. Ia, toe faapipii foi i le ma polokalame i le vaiaso ua mavae. Ia le tatou masini lea o le stocker. Po o le tatou masini lea e tuli ai le namu. Ia, ua toatele lava le mamalu o le atunuu o autovaa atu ma faatalatalanoa. Ia, e moomia lava ona iloa uma e le atunuu atoa. A faapea e o lou fale nua le faapea e gamu, se i tulou foi i le taeao. E mafai ona e alu atu e faatau sau masini na o le $200 50. Ia e mafai ona maua ai ia mafai ona tapue le namu. Ia pe tuli ai foi le namu foi lele. Aua pei o le matala lea sa fai i le matou polokalame ma Tolugataua i le taimi foi a o tulai mai le foe. A faapea e tofu uma aiga Samoa ma le masini lea o le stock. Po o le masini lea e tuli ai le namu. E mafai ona i ai le se agavaa foi lele i si o tatou atunuu e le toe maua se gamu. Aua o le matou vailaau lea le Icon ma le Claw, ia e mafai ona pe le gamu. Ia, ina sau la ia o le maile se i tulou po o le pusi, ia ai le gamu lou pe, po o le inseki lou pe, pe atu ai latou, po o le manulele. A o le aoga o le vailaau lea o le stocker, leai e alu ese le gamu, ae leai ma se isi iniseki po o nisi mea ola foi po o a ni, po o taifau se i tulou foi le taeao, ia e mafai ona faamateina ai. Ia e le gata foi i le tulaga o le stock, e i ai foi matou seevae nua lau taunuu. O le seevae la e maua i gauta ia matou, ka ilo i apauu le container i luga o lou vae ailoga e. E pau le vae ai keke'e me le seevae. Ia se taimi o le aso pe a ma taunuu atu i le ofisa ia ona ifo lea i luga o le tatou Facebook page. Ia e tahi maua le le auto le atoaga o tatou oloa i faatatalanoa tele o aso. Ia e se i fai se taimi ona ma aumai le mau uu mai se oloa. Ia o te aga le na faalogologo le mamalu o le atunuu i oloa o le fale o faatoaga. Ia e le i vaai tino, ia omai luma i e fai ni tatou trials foi. Manaia foi soli sao. Ia, Aumai lea le kamaga o lou size. E me te soi soi ko ko le sa aumai lea lou size. E leai se faamalosi mea e fai ai. E leai se aisiga i le. Ia, Ia, malo. pei o le tulaga lea tatou pou a, aua ne i misi lau avanoa, masina atoa o Iuni. Ok. Sa faagataina le masina o Iulai. Ia, susu atu, maua sou taimi asiasi atu i le fale o faatoaga, Manaia. lona lala autu i Vaitele, lona lala i Fugalei, ia ma le lala autu o lo o tautuaina le motu tele i Salafai. O le tatou toa lea e alu Craig o le o se tatou faalauiloa. Ia. Ua uma tatou faalauiloa foi lele o le aso fanau o le A le tatou. ping. O le kama nga le alu i ma le kama le. Kama nga le alu i ma le kama le. Oh, ok. O le manaia foi lea o le lua lea ua matou laulauna atu nei tula te 15% ma le tua. I. E agavaa foi lau lisiti o le 15% i totonu o le O le tua. O le tua. Pau o le mea ia oo le 200 faatau. Ia o le 200 tālā lau faatau. Ia e le gata la ina okomeki lava na maua lou avanoa mo lau lisiti lea. Ia ae toe apalai ma lau 15%. Oh, iso, ua kele a le Kele ia. Faamama avega. Faamama avega. O le manaia foi lea o tatou vaega ia nua. O ua oloa ia mafai ona e faatauina walk-in. Ok. E agavaa ai foi la ia lau faiga paaga ma le uso ia Junior Fido. Oh. I le vaega le Samoa Market. Pe a faapea e te faatauina mai le oloa i fafo. Faaaogaina ia le auaunaga si vaega. I luga o le page o le faleoloa faatoaga na i ina le Samoa Market. A faapea la Craig e fai lau faatau i Fugalei 200, maua lou avanoa i ina. Fai lau faatau i Vaitele 200, maua lou avanoa i ina. Fai foi lau faatau i Salelologa 200, maua foi lou avanoa i ina. Maua lou avanoa i lalana e tolu. Okay. A o le manaia la o lalana e tolu, ae fai la le sia o tinipusa, ae fiki uma au lisiki e Ia, tolu. ia, pei o le mea lena lea e tau- $1,500 e te mauaina i le failoga muamua, ae failoga lona lua, $1,200. Failoga lona tolu, o 900. Ia mai failoga lona fa, malo lava nua le tautua. Malo foai. O lona uiga, Craig, o le tele lava o ata faatau, tele foi lea o avanoa le see. Yes, o le tele o faatau, o le tele lava na o avanoa le see. Ia, e le faapea e te faatau loa lau faatau 600. Tasi lau faatau le te alu atu o le 3,600. Ia ona e faapea faamolemole tago ae vaevae ifo la tau 600 na ina ia tolu ni aka entries a leai. Kasi lava lau faatau. Okay. Aua e le mafai ona apalai faapena ia le tatou vaega lena. Ona o tulaga ia, e i ai foi le manumanuga ia ina ne i gugulu, ia ona pea mai lea o ai o matou toso, o ai o matou sii i le auaunaga. Ia, o vaega uma, e leai se mea e faapule aua e monitor lelei. Okay. O vaega uma ua uma ona tuuina atu, ia e monitor le Faauluuluga o tatou faleoloa. Okay. O le lala i Salelologa Tamaitai ia Nora, o le lala i Fugalei i le Lipule ia Poni, ia ma le lala i Vaitele, ia o le tamaitai Laleiga ona Rosa. Okay. I le faatinoina o tatou vaega e mo le monitor ina faatasi la ma sinia, le aufaigaluega sinia o lo o ua i ai. Ia o i latou na o monitor ina tatou vaega na mo tatou see. Malo faafetai. O ananafi na ma pisa ai ma tolo taua i luga o le tatou polokalame. I le i le a foi nei i le fualaau aina lea pe ua pe ua tele ina o tavai i le atunuu. Le fai mai isi o le kapisi laupele. O le a se o maua ia tatou le Keli. Tele le kapisi laupele. O le a le o fea e mapuna mai ai alii le fualaau aina lea alii? E eseese ia ia vaega o lo o latou supply ina tatou fatulaau na mo mo fatulaau taitasi. Oh, oi oi ola le fatu. Ah. E ola le fatu. Okay. Ia ua manatua oe, a toto le fatu, ia ona tupu ifo laia o le laau ola lausiusi. Ia ona mafai ona e toto lala. I, i. Toto lala ia isi tatou mea. Ia o le kapisi lava ia, ia ola le fatu. E le, e le mafai ona na sau le pe pe se mangioka le ola agai i luga le mea. Ia aua le pei ta te vaai atu foi lele i le i le i le lau o le mea e pei e tau lau mangioka. Tau lau mangioka. Pito le le tele na taai. A o luga e lau kapisi. E au le mangioka ae lau kapisi. Ae lau kapisi lona uiga e tino ia e sau ai leo ia. E kapisi e kapisi lau pele le pito i lalo ae kapisi le pito i luga. O le e lona uiga e le o maua ai la la e maua ia tatou le le mea lea le lau lau kapisi le kapisi lau pele lea. Ia, La e maua le tatou e maua, e ke la koe e fesili sao e tamaiti a Telesia. Okay. E mafai ona e susu sao i uka i le mea lea i Telesia. Ah, e faasino uma atu le faatinoina o vaega ia. Ma e le mafai ona faatamala tama na. Ah, o le tapenaga foi la a Terry la ua i ai, e aumai ia le oloa la e alu, le fatulaau la e manaomia mo le fofoga taumafa i aso faisoo. Toe taugofie. Ah, Okay. Ia la ua i ai tatou posters ua mafai ona faapipii i tatou faleoloa mo le tau o le fatulaau i le na o le tasi. Ae tele ina laku ia tatou faamiliga i totonu o le pepa, e lua laau, tolu laau, fa laau, la e ola ifo. Ia, penefiti oe, polofiti oe, i vaega na o mafai ona koko, faatau, toe maua mai lau tupe, toe pigi ai lau faamiliga. Aua e pei o le kapisi e le te sao lau saunoaga e ola le fatu. Ona sei lea o le kapisi pe a tau feoloolo toe toto. Toe toto. A o le tama la lea e faapena foi. Faapena foi tama. Aua e kikilo nei le laupele, o le tele lava o laupele ia e i ai e ola ane le pogaki laupele. Ona tipi lea o le lala, toe koko le lala. Toe koko le lala. A o le tama la na o le fatu e le o le lala. Le o le lala, o le fatu. Aua e toto le fatu, e faamili. O le upu lena, e faamili le fatu. Ina ia mafai ona pa se i tulou le fatu i totonu o le palapala o le faamiliga. Ona sei loa lea, toe tuu i le nofoaga ua atofaina mo le faiga o le faamiliga. Ia po o le nofoaga mautu o le laau e ola ai. Manaia. O le a le eseesega o le laau ma le kapisi sao? O le a lona eseese o le umi e toto ai? E i sona pe vave na. E leai se eseesega. Aua o le apalaina, ua atoa uma lava ia minerale mo le apalaina ina ia mafai ona ola lausiusi ma tutusa le ola mo le best result o mea ia. E leai la se eseesega i le piriota e ono toto ai le isi kapisi ma le isi kapisi seia vagana ia le kapisi lapokopoko. Ia. E umi se taimi ona toto ina ia mafai ona ai lelei le laau le minerale o le palapala e ola lausiusi ai ma maua lelei le fua foi lea se i tulou a le kapisi lapotopoto ma maopo lelei. Malo, malo faafetai. Ia, e i ai nisi vaega o le tatou faalaulauiloa o lea e agai i le tatou kamupani ma le tatou faleoloa. O le tele lava ia o oloa faisoo, fisheries, ia ma le chemicals. Okay. O le vailaau ia ma le oloa faiga. Se taimi i luma ona outou silasila lea le atunuu pele i tulaga o le i ai le vaevaeina o le tatou faleoloa la i ai. Ua masani lava le tatou atunuu faleoloa o faatoaga, faleoloa o faatoaga. A o la e natia mai totonu ia vailaau mo le faatoaga, ia ma oloa la le faiga faiva. Okay. Ia e ao ona talatala i se taimi o luma, ia tulaga o lo o ua i ai ia vaega uma faapena. Ia ae ma te faamamafa lava tulaga safety gears. Okay. Ia ma le tau la o lo o faatauina ai tatou oloa nei, affordable prices. I le uiga o le faamatalaga, e te mauaina le oloa anagata i se tau faamalie loto. Ia. Ae e te le mauaina le oloa anagata i se tau taugofie. Sao lelei, Matou te faatauina. Ia pei lava ona avatu faataitaiga, oloa anagata i le $50, a o oloa ia e te manao i le tau o le soifuaga o lo o i le $10. E lima ou oloa tai $10, ona e maua ia, mauaina lea o le oloa anagata e tasi. Tasi lava le taimi e te faatauina ai le oloa anagata. Ae umi se period e te faaaogaina ai. Ae faatauina oloa ia, e alu ai, alu ai fati lau fia faatau oloa i le tulaga o lo o i ai le quality o le oloa o lo o faatauina. A o le faleoloa faatoaga, matou te aumaia i le brand lelei ma le quality lelei, talafeuga mo lau atinae ma au galuega. Malo faafetai. O le a se tulaga ua i ai tatou afi foi lea generator alii? Ia, faafetai mo le avanoa Nua. Ia, o le afi generator ia e le tau faamatalaina. Ia, sao. Taimi uma lava, o aso uma e susu atu lava le tovaa atu le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, aua foi le faatauina o tatou generators. E le gata e aoga i le gataifale, e aoga i uta o le vao. Ia, e aoga ai foi i totonu o le potu ea malulu. E i ai le generator a matou la e i ai Nua o le inverter generator. Okay. A mai kogu ia faaola ai, e le, e ke moe a oe ia ala e ola generator e le se leo. Oh. Ka mawhai pe portable foi lele. E mawhai a whaapea o le Pe ka generator. waterproof le mea. Ah. Ka water tank le. O tama na whaapea 3500 watts. Ia whaapea o lau ea malulu, 200 watts. Lau kipoki uila, 300 watts. Lau fulisa lea se i tulou foi i le taeao, pe 400 watts. E mafai ona ofi uma i totonu o le 2500 lea. Ia ma run ai la ia o lau masini lea. Ia o le tulaga i tatou faiga faiva. Ia. Ia e le gata i pea mai tatou paaga faatau o le faiga faiva. Ia o tatou faatau matatao ia te i latou ma le latou foi ia auaunaga. Ia maua, so o se lava se vaega, sau matau, sau ofe, sau ofe fagota. Ia o sau matatao, ia e mafai ona, po o sau upega, o tili fagota, so o lava se vaega, ia o maua uma i le faleoloa faatoaga. Ia maua foi tatou tapasā, pe masani foi lava ona ou sau ma ou pisapisa i le tapasā. Ia faapea ke ua e le iloa i gatai i le gataifale, ia galo kangu aku lau campus foi lele faaola ma lau vaa. Alu sao o le mea ngai fai mai le tapasā e ke alu Ke alu ngai. ai, Ia tulaga foi o tatou i tatou faatoaga, ia tatou fertilizer, sau vaisisi. Ia so o lava se vaega, ia tatou nua o le faamanatu masani, o oloa o le faleoloa faatoaga. E i ai le mea gata o le DOM i le pito i tua. O le DOM ga o le date of manufacture. O le faleoloa faatoaga, e le mai e latou se vailaau e se aso expire. Pau lava le mea e mention mai luga o le sticker po o le label o le oloa, ga o le date of manufacture. O le mea tau mai i, ga o le aso aga gaosi ai. Ia seiloga foi la e expiry date. Ia, sao lelei le afioga. A faapea seiloga foi e finagalo ia si vaega lea e faia mai le oloa po o le au supplier e toe fausia nisi oloa fou ona la ua iloa e latou la expire. Ia, a o le faamanatu lena mamalu o si o tatou atunuu, o le faleoloa faatoaga, e le maise oloa e expire. Ia, o se isi faamanatu masani o le tatou pemita. Tasi aso, tele o le mamalu o si o tatou atunuu e autovaa atu. Ia atu faatoa ke'i ai i luma o le kesia mai soli. Na fai aga fea ngā mea. Na fai aga fea ngā mea. Ia lea ua faamanatu atu. Pemita o le vailaau. Ia, talu lava ona faavae mai le faleoloa faatoaga, ia sa fai le faiga paaga lea ma le Ofisa Quarantine po o le Ofisa foi lea e faasoia Tonga. Ia e mafai ona e susu ai pe maua sou avanoa, ia $20 e fai ai lau pemita. Ia e mafai ona valid tausaga atoa, ia e aoga foi le pemita e mafai ona tala ai lau tupe, aua pe uma lava o information o le laisene avetaavale foi lele. Ia lea e logologo puilili toe le mamalu o si o tatou atunuu, ia aua ne i galo. Fesootai numera 22568 ma Vaitele, 22567 ma Fugalei, ia 51316 mo le lala i Salelologa. Ia pe a faapea e fia malamalama atili, ia pe message foi i luga o le matou Facebook page, ia pe email atu foi i le acro200@samoa.online.ws. O le a le size o tatou seevae aau la i ai, seevae foi e fagota? Ia, o lo o maua le size large, XL ma le 2XL, ke aoga e ofi ia oe nu. Leai o au le large. Na o lau pea langa ua leaga talu e le i leaga. Faagoi e matou neighbors. Okay. A la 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 ou fesili atu ia oe le fuaka foi le. Ia la ou laku Ave faatasi le mea lea kapenga i mea kia lapisi. Aua a e fua nei ai alii Craig ma lou soatau lenei taeao ma le faafofoga foi a le atunuu. A faapea o le e fai si taugofie o tatou aemaise lava oloa ia tau faifaiva a. E kasi lava alii le tau i'a le mea lea ua i ai kava lako seevae aau a. Kasi lava le tau i'a kava le seevae aau kava ma laka fuaka foi lele. Pe a fua le tau lea ua i ai. Tusa o le mea lea i le tau i'a, tusa o lea e siisii atu agai i luga le 15 i'a, a lea e tumau lava le tau le oi le tusa o lea e siisii atu agai i luga le tau, a lea e tumau lava le 12 i'a le tau i'a. Tusa o le 250 a lea e 12 i'a. Pei o le mea lena lea ua ou toe tau vaavaai i ai i lenei taimi. A tuu lea foi le toaga talo ae pei a manaia le toe faaae o le kai. E manaia ia le tomai e maua mai luga i le YouTube. E le a le mea la YouTube. Toaga e makamaka le YouTube. A e ola mai lava oe e te faifaiva, e te faifaiva lava. O oe la le isi e sau ia, e sau toeaiina ma aumai koga o le vaa. Ia, o lena, faamolemole nua e leai se makamakaga YouTube e fai tatou polokalame. Ia, ona o le manumanuga le tatou taimi a nua. Ia. E avatu lava le faamamafa o tatou vaega nei e lua. Aua ne i galo. Susu mai. Oh, a faapea foi o lo o utiuti le tala o le seleni, aua la le popole. Susu mai pea. Tau alo susu mai. Susu mai e matitali au manaoga lautele ina ia mafai ona maua sau oloa i tatou faalauiloa lea atu. Ah, aua ne i e musu ona ua tulaga le tau o le soifuaga lea i ai. Ah, ia e ofa lea tatou masini. Ia. O le pine o le faamatalaga te susu mai. Ia, o se tasi foi ia o customer tatou faleoloa na faatauina lana water blaster i o le faleoloa i Vaitele. Ah, na faaletonu ia le masini ia ona tulaga foi lea o le faaaogaina ma tulaga faapena. Ah, Ia. ua talitonuina e le uso ia tulaga i tatou warranty o le masini lea e free service ai le masini. Okay. Ah, ia ma le alofa la le Pule Sili ma le Pulega. La la ua taatia lana masini mo nisi o tulaga e faatinoina ai. Okay. Ah, ia i le mafuaaga alagatatau o le free service po o le warranty, ina ua leaga lava lau masini. Okay. Ae a faapea na misa o lua taia le vaesu a le taavale, pau e le masini leaga, Sao. leai la e fai lava e oe lau masini. La e lelei lava lau water blaster foi, ua sau avatu taimi foi lea le tatou faalauiloa foi lele. Oh. E ga uma le tatou faalauiloa e alu atu koe talosaga. Le e le i o la a faaaoga le tupe. Ah, o la. Aua nei o tatou pei o nua, e faataitaiina ua uma ona alu atu le mamata pusi e fai ai le talosaga. E leai, o la la sao le tupe na cash, sa le mea e le i faapea na. A o le manaia la o le cash, pe ana faapea e alu atu le tau sao, ia la e alu atu ua uma le faalauiloa, ae alu atu ma le cash o le faalauiloa. A faapea la i te o koe leaga la ka water blaster la li, e po e mawhai koe fix ia kākou. O oloa le faleoloa faatoaga, e toe fai lava i totonu o le faleoloa faatoaga. Okay. Ae le faapea o le faleoloa Rain, ae fai ai oloa le faleoloa Nua, leai, o oloa le faleoloa Rain, e fai lava i le faleoloa Rain. Ae le faapea o le oloa o le faleoloa Rain, ae ave fai le faleoloa Nua. Ia, o nisi na o faamanatu o le tatou faleoloa. 51316 i Salelologa, 22567 i Fugalei ma le 22568 po o le 20511. Ia, o le numera na e te maua i Fugalei. Ah, Samoa Agriculture Store Company Limited o faaluina ai tatou Facebook page. E mo nisi o fesili te fia fesili i le tatou auaunaga i se oloa ma vaega uma. Ia, a faapea foi o utiuti seleni, asiasi poloketi a le Fono Faavae. Ah, latou te tapenaina ia vaega uma process, ia ona asiasi loa lea i le faleoloa faatoaga mo sau quote. Ia matou te tapena. So, o le a le mea te soisoi i noa. Ia, a Fono Faavae lea ou te vaai atu lea ua ave le aisiga i o le bank. Ah. O le fesili mulimuli li lau susuga Craig aemaise foi Ryan ma le tatou ofisa. O le a le tapenaga la i le tatou faleoloa i le taimi lenei i le suiga lea ua i ai le tamaoaiga, aemaise le suiga o le lalolagi lea i ai i le tau o oloa, ia, ma le toe foi o tagata o le tatou atunuu e toe galueaiina ia o tatou eleele ma o tatou laufanua. Matou te tapena i taimi faigata ma tau louloua. Okay. Ah, Aua o lo o matou tutū mai le oloa itiiti seia paia le oloa tele. Aua o le taimi lenei, o le faleoloa faatoaga lea o le a tua i ai. Sao lelei. I le tau o le soifuaga, ia e moni foi ia tatou galuega. Ah, le aufaigaluega lea i galuega a le Malo, galuega i pisinisi tumaoti, ofisa, so lava se vaega, o le faatoaga o le a e tua i ai. Sao lelei. Ah, I se oloa itiiti seia paia se oloa tele, aua lau atinae taumatamata ma le atinae ua iloga ona i ai, ae mo se best harvest, o le taunuuga manuia. Matou te tutū ma tali atu i so tatou atunuu tau o le soifuaga ma le ifeki le la sau i so tatou atunuu i le faalavelave i le lalolagi la ua i ai le tau o le soifuaga. A faapea e toe me'i i luga le tau o le suauu i le masina fou, e mautinoa o le a toe siisii toe ma le tau o oloa. Ae o le mea mautinoa, o le a faatumauina le matou tutū ma tali atu i so tatou atunuu i tau o matou oloa o la i ai. O le a me'i faapea le o isi, ae ma te tutū ma omai faapea. Oh, Tutū ia, ma ia, omai ia, faapea. ia, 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 Fai, o le faatumauina le tatou mafutaga i le oloa e mafai ona e faatauina. Usa e sau ai le sau kele. Ah. E meimei. E meimei ia e le O lo ke ku le lima e sau faapea. Faapea faapea la sau faapea i lalo. Se taimi ngā pese lea. Ia, o lena le faamanatu. Aua e te popole i se oloa a le faleoloa faatoaga o lo o e manaomia le fesoasoani. Tau lava o lau susu mai ma asiasi i lala e tolu. Ia. Ave lau talosaga i faauluuluga o tatou faleoloa ma le au sinia. Ia ona o latou faaoo mai le totonu o le pulega. Manaia. O i latou latou te lufilufiina ia tulaga uma o lo o i ai tonu fai a le tatou kamupani ina ia mafai ona tali atu i le Tulafono Auro, ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Malo, malo faafetai Craig, aemaise foi le susuga ia Ryan. Ia, tuu atu ia lenei avanoa faaiu e taualuga mai le tatou polokalame Manuele i faamaeaina le tatou polokalame lenei taeao. Ia faafetai Nua, ia o lenei taeao, ia e momoli atu le faafetai i tatou paaga faalogologo. A, ia aua foi ne i galo, o le oloa e mafai ona e work in i Samoa, e mafai foi ona e faatauina mai i le auaunaga a le Samoa Market, a, le auaunaga a le uso ia Junior, ia ma sina foi au uso ma le latou pitolaau, ia o le auaunaga foi o le mysamoa.com, ia i na le uso i na i Aukilani, Niu Sila. Ia mafai ona e asiasi ai i luga o latou tuatusi, fai mai sau faatau. Ia mo le taimi nei, ia, se leo ua paopapa Samoa, ia o se leo foi ua laavale i tou faafofoga mai, ia, taia matou taia le vaiafe i lenei taeao, ia asuasu atu vai malu i puega, ia e matua atu lava i ina, ia maua na o ni auauna, ia e tautuaina lo outou mamalu ma lo outou paia. Ia lenei aso, ia mai le Pule Sili, le Afioga ia Toomata Aki Tuipea, ia le Afioga Sui Pule, le Afioga Afamasaga Tapeni Frost, ia e momoli atu ai le faamanuiaga i si o tatou atunuu. So o lava se vaega mai se mai mauga iti se i paia mauga mauga laiti. A, ia e momoli atu ai faamanuiaga le Faleloa Faatoaga i lenei aso. Ia lau susuga foi Nua, lou tulai i le foe, ia maua lau manai mai le lagi, ia e te tautuaina ai si o tatou atunuu e ala i luga o ala faasalalau. Ia me te maua nei, ia manuia le aso Samoa, manuia lavasiga o lenei aso.